box itu untuk sendiri pagi, siang, sore minum kopi Esa Juara Cafe. Belum itu untuk sendiri pagi, siang, sore minum kopi Esa Juara Cafe. Belum pakai produk yang lain. Nah, terus di bulan April itu luar biasa Bapak Ibu perkembangannya. Saya cekkan lagi tensi normal, terus kolesterol normal, asam urat normal, darahnya juga nggak tinggi ya, terus diabetesnya juga gulanya normal gitu. Di bulan April Ibu sudah bisa bekerja seperti biasa lagi, bisa mencuci piring, masak, mencuci baju lagi. Tangan sudah membaik gitu. Nah, itu membuat saya semakin jatuh cinta kepada Swanghor. Terus bapak saya punya penyakit TBC ya. TBC ini terapinya cukup lama Bapak Ibu, ke puskesmas atau ke rumah sakit gitu ya. Itu ada obat yang harus dikonsumsi rutin, nggak boleh bolong 1 hari pun. Kalau bolong nanti mengulang dari awal lagi. Nah, itu bertahun-tahun Bapak Ibu, nggak sembuh-sembuh. Nah, di bulan Maret itu juga Bapak konsumsi kopi juga. Dan ini baru hanya kopi, belum produk yang lain. Dari Swanghor. Bersyukur Bapak Ibu, sampai sekarang batuknya nggak kambuh lagi. Sama sekali nggak batuk. Biasanya kalau telepon dengan anak cucu gitu, udah batuknya nggak bisa berhenti sepanjang telepon itu. Nah, sekarang sudah tidak lagi. Nah, itu kami bersyukur, maka kami, bapak saya, keluarga kami sangat bersemangat untuk berbagi tentang manfaat produk Swanghor ya.